Dr. and Mrs. Vandertramp is a mnemonic device used to help French language learners remember the verbs that use être as their auxiliary or helper verb in the passé composé. These verbs typically indicate movement or a change of state. When conjugating these verbs in the passé composé, use être instead of avoir. For example, the correct way to say I went is je suis allé rather than j'y allé. We would never say j'y allé, I went. We would say je suis allé. Now, before we take this hiking trip with Dr. and Mrs. Vandertramp and their team, let's take a closer look at the rules surrounding verbs conjugated with the auxiliary verb être. Descendre, revenir, mourir, retourner, sortir. Verbe conjugué avec être. In French, nouns and adjectives have masculine and feminine genders. When using a Dr. and Mrs. Vandertramp verb, the past participle must agree with the subject's gender and number. If the subject is feminine, add an E to the past participle. So let's take a look at she went to school. Elle est allée à l'école. Look at the word aller, and you'll see that extra letter E at the end. Elle est allée à l'école. Now, if the subject is plural, add an S to the past participle. Here's an example. Ils sont allés au parc. The S at the end of aller indicates that more than one individual went to the park. Also take note that aller, A-L-L-E accent aigu, S, indicates that this is a group of males, boys, men. If this were a group of women who had gone to the park, it would have been spelled A-L-L-E accent aigu, an extra E, and then an S. It's finally time to take this hike with Dr. and Mrs. Vandertramp and the team. So let's take a look at their bilingual story. Can we identify the gender and number agreement as we go through the story? Dr. and Mrs. Vandertramp sont sortis from their house, ready for an adventure with their dog, Bijou. They sont arrivés at the park and were excited to see their colleagues. The group est monté a hill nearby to enjoy the beautiful view together. While climbing, Bijou est tombé into a pile of leaves, making everyone laugh. They found a cozy spot and sont restés there for a delightful picnic under a shady tree. As they ate, they noticed baby animals, sont nés, nearby. After the picnic, they sont allés to the river to see the ducks. Just then, more friends sont venus with balloons adding to the fun. After, the women sont descendus the hill carefully and sont retournés to the park. Mrs. Vandertramp pretended d'être morte with fright as a squirrel suddenly jumped on her shoulder.
As the sun began to set, the group est retourné home, happy and tired from their adventures. When they sont arrivés at the house, they sont entrés to find delicious homemade cookies waiting for them. Bijou est rentré before them and was already taking a nap after a long day. Eventually, everyone est parti for the day, but not before listening to Dr. and Mrs. Vandertramp's latest release. Descendre, revenir, mourir, retourner, sortir. Verbe conjugué avec être, chante-les avec moi peut-être. Verbe conjugué avec être, chante-les à voix haute par ta fenêtre. Venir, aller, naître, devenir, rentrer. Verbe conjugué avec être, chante-les avec moi peut-être. Verbe conjugué avec être, chante-les à voix haute par ta fenêtre. Tomber, rester, arriver, monter, partir. Verbe conjugué avec être, chante-les avec moi peut-être. Verbe conjugué avec être, chante-les à voix haute par ta fenêtre. Et maintenant tu sais les chanter, tous ces vers prêts à s'envoler. Avec être, tu es un pro, chante encore, fais résonner les mots. Verbe conjugué avec être, chante-les avec moi peut-être. Verbe conjugué avec être, chante-les à voix haute par ta fenêtre. Rappelle-toi, chaque conjugaison, c'est un pas vers la compréhension. Alors lève la voix, n'aie pas peur. Les verbes d'être sont pleins de douceur. Verbe conjugué avec être, chante-les avec moi peut-être. Verbe conjugué avec être, chante-les à voix haute par ta fenêtre. Dites-les tous avec moi, dites-les tous avec moi, dites-les tous avec moi, dites-les tous avec moi. Yeah. Descendre, revenir, mourir, retourner, sortir.